Iropo kethi ahut nangli mondu kiru karna. Ilitum ta non ingruhu ingke oilo methang aphan. O Pen kanghon, O Pen kangthir, pini chuthang neli arlo. Hemphu Jisu, ne pon kangthir, kedo vertha adang arlo. Panang te papet, nang pate bok tha ke. Ala, itum atovar nang lapu apot dak adung an. Api yut si lo. Dak adung an le vang ko lo. Krephli adim, Jisu aphan kepipdam. O Christ, nelitum nangliphan ingduklo lapen ingro-arjulo. Kopima nangli keparpang kangthir pensi nanglitum kelang-lelo. Labangso angdeng along ilitum matha hurlonang. Arni kangsam apor, Arimathea asor Joseph pu abang vanglo. Alangli Pilat along Jisu abang arpu hangdamlo. Pilat alangliphan Jisu abang arpum pehirsi tangdukni ape perlo. Alangli methang aphan kachehongtang arlong atipit kimi arlosi Jisu abang arpum pe-idamlo. Alangli arlong aplang kethe pakonglongsi tipit amangho ingkir tekangsi damjuilo. Neli kachinghon korte ingjir donrap atum. Hemphu Jisu ke Arnam asopo binonglo. Bonsita alangli ilitum monit atum asonthotsi ladak pirthe nanghachelo. Alangli pei Mary pensi amahang theklo. Lapen O Arnam aning kehang keplenglo. Lapen alangli ilitum aphan kanghon kethe kedokok ajoine alangli ador keso avi ilitum aphan nangchepibupilo. Lapen alangli thengparpan athak thilo. Lapen alangliphan pidamlo. Bonsita ladak le ilitum Hemphu atomo kejut kali. Ilitum kadokave ta chinilo. Bible along ta ilitum aphan nangthanlo. Lapen ilitum ta kroilo. Hemphu Jisu nithom aphi alangli thiri pen nangrengthulo. Lasi neli kachinghon korte ingjir lapen donrap atum, ilitum ekai along sitame kesung keboi, keso ke-un-e kachetong ahut sitame ilitum ta ining runhup nangne. Ning kethe pen le ilitum dolonang. Lapen ilitum kedamtang ok chepasung abotor ahut ason ason ilitum selo. Pap apot sitame ilitum ning chiruilo. Lapen diya sitame Arnam aphan chohanglo. Lapen kam keme sitame ilitum keklem bor-ilo. Lasi pini non apor ilitum epap do-an sitame, ilitum kaheno kachomatha ason an sitame, Hemphu Jisu atipit along ilitum pidunlonang. Lapen akimi abangphu abangphi le ilitum manlonang. Lapen Hemphu aphan kithi mate pap pen kehai unji ajakong lapen ahirjume sitame ilitum chohanglonang. Ardomlonang. O Hemphu Jisu Christ, kangthing nangli-po along pen kevang abang, monit aso apap kapekarji aphan nangli ador keso avi chepibulo. Ilitum aphan ning chingsora, nangli-po ahem ejapontha. Nelitum aphan ingjinso tha Hemphu. Nelitum aphan ingjinso tha. Kopi thengpar pama kengri neli inghang kedoverji. Hemphu aphan nephan tha, non pen neli kareng tik-an. Ope kanghon, ope kangthir, pini jutha, neli arlo. Hemphu Jisu, me pon kangthir. Kedover tha adap arlo. O kapejok Abang, nangli thengpar pan ajakong pen nelitum aphan nepejok tha. Pejok Abang, nangli pen kapejok Abang. Nelitum aphan ingjinso tha. Kardom lonang, opo ajakong thepar Abang, nangsopo Jisu Khristo thengpar pan adak kesung kelak kachechak pen kithi pen ajok, pirthe amonit atum aphan pap pen pejoklo. Thengpar pan athengpi pen monit atum kejok-iji aphan si nangli ning hang. Monit kerengji athengpi ke monit kehaiji athengpi si cheplangdetlo. Kithi alar kereng si pharlo thudetlo. Thengpar pan pen ajok nangli sopo nelitum ahemphu nangkereng thu adak atur kelong asonthot. Nelitum ta labangso thengpar pan aphan kekroi pen ajok jutji pin achethe nepelong tha. Laso akardom, laso akardom, nelitum ahemphu, nelitum ahemphu, Jisu Khristo amen pensi nangchiningrilo, nangchininglaplo. Amen. Nelitum apap apun an adia chelongji aphan lapen non nelitum ahemphu aphan kepalong kapipi pon pen, bo alangli nangkereng thu ahut, nelitum akithi ta hadak jutkoksi alangli nangkereng thu ason nelitum kakereng thu longji aphan, pap adai adia kelongji aphan ko pani kehang ateng pen nelitum ardom lonang. Sining atha kedo nelitum apo, nangmen pangcheman nanglang kevanglang, sining atha asonthot pirthe athak nangning nangpekeng. Nelitum kenangji nelitum aphan nangkepha, lapen nelitum aphan nangchopo atum aphan, nelitum kadiya tang asonthot, nelitum aphan nangchopo apot ta, nelitum aphan nangkepha. Asai kelang longri lapen ring chokong pen nelitum aphan nangkepha. Amen. Kardom Mary. Keme kelong tang aphan, O nangli along dor osomar angbong ke nangli si keme kelong, lapen nangli sopo Jisu ta keme kelong. O Mary kangthir Arnam apheng, nelitum apapi aphan, non lapen mo kejut arnam arlo tha. Amen. Apo lapen Aso lapen Karjong Kangthir aphan. Lak ma lak le, lak lo di ya ka. Ai tung lang ta lak lo. Tai ilitum ke lak Hemphu ason an kali pen apot Arnam ta inghon dun pen ju, inghon tame ipi pen arni kekhor. Di. Nai asa chechak long le jo. Alangli sopo ilitum Hemphu an kesung nangne. Isumse pu kamatha dam pen. Ilitum Hemphu ke dak Pilat ahem pen, mate governor ahem pen, ha Calvary along ke non ilitum kedam an soselang kahelo. An soselang kahelo. Non ilitum karlu anglong pen apar ta hala Calvary anglong si itu imula. Ilitum ke tovar mesen si kevang. Ta dak ke la-ong ta pu longledetlo, ya ta pu longledetlo. Ajano, bo pen ilitum along along ilitum matha dam ason dak thaksi, Hemphu aning kehang ke lahelo, ne jok ok te pu kali, tebon tame, kemang akam kapeplengji, kapechunji aphansi alangli bor-ilo, lapen pechun ta pechunlo. Thengpar pan athak kithi angka kroi. Ilitum ta alang ason, kecharlidun nang, ilitum ta kemang akam, keme akam, kechok akam, kapeplengji, kapechunji aphan ke asat kelang hiduji, ason ason rambeng pen ramphan pen chetongji, ke kapesungdun atum ta doji, Chebon tame ke itum ta pherere pin pen itum kemang ason kachepechun thekji aphan, akabor-i abang kachepedo thekji aphan Arnam hirjume pipi chunadang. Tonang ke itum katu ta, lang itum atum ta dolo.